Íbúum á Suðurnesjum líst illa á stöðuna eftir gjaldþrot WOW air og fjöldi hótelgesta hefur afbókað gistingu. Á fundi heimamanna í dag kom fram að óttast að 600-700 manns til viðbótar missi vinnuna á næstunni. Frítekjumark námslána hækkar 43% frá með næsta skólaári. Fulltrúi stúdenta í lánasjóði íslenskra námsmanna segir nauðsynlegt að gera veigamiklar breytingar á kerfinu. Utanríkisráðherra segir að ótilkynnt flug rússneskra sprengjuvéla inn á eftirlitssvæði NATO við Ísland geti truflað almennt flug. Óvenjulegt sé að rússar fljúi herflugvélum í tvígangin á svæðið með stuttu millibili. Rolling Stones hefur frestað 17 tónleikum í Norður-Ameríku vegna veikinda söngvarans Mick Jagger. Hann segist ætla að reyna að komast á svið sem allra fyrst. Og íbúar á Reyðafirði mótmæltu markaðsetningu nýrrar verslunar í bænum sem gekk út á að sameina mjólkurhristinga og rafrettusölu. Eigandinn ákvað að skipta merkingar og finna nýtt nafn. Komið þið sæl. Sveitarstjórnar fólk og þingmenn af Suðurnesjum funduðu í dag vegna stöðunar á svæðinu eftir gjaldþrot WOW air. Sunna Valgerðardóttir, fréttamaður, í Reykjanesbæ og hefur fylgst með í dag. Já, fulltrúar allra sveitarfélaga hér á Suðurnesjum komu saman á Ásbrú í dag ásamt þingmönnum kjördæmisins í rauninni til þess að skiptast á upplýsingum og reyna að finna lausn á þessari erfiðu stöðu sem að upp er komin þá sérstaklega hérna á svæðinu. Nú þegar hafa 120 manns á þessu svæði skráð sig á atvinnuleysisskrá hjá Vinnumálastofnun og það búist við því að sá fjöldi muni aukast 600-700 til viðbótar. En það var alveg ljóst að fundargestir þeir sammæltust það að það þarf frekari upplýsingar, það þarf að fara betur yfir það hverjir það eru sem eru að missa vinnuna, hverjir það eru sem að munum mögulega missa vinnuna og af hvaða svæði þetta fólk kemur. En við tókum nokkra fundargesti tali eftir að fundi lauk upp á klukkan 3 í dag. Það liggur fyrir að þetta verður högg fyrir okkur, sérstaklega til skammstíma. Við erum auðvitað vonast til þess að tölvert að þessu fólki fái vinnu, vonandi fljótt í öðrum geirum og jafnvel í fluggeiranum. Það eru þessir 120 og þeir eru það búast við jafnvel 600-700 manns til viðbótar á næstunni. Já, ég held að það sé ekkit fjarri lagi. Við erum að tala það að styrkja hér innviðina. Allverulega. Við þurfum að styrkja heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Hún þarf að geta sinnt í hlutverki sem að þetta ákalla mun hafa hann af. Við þurfum að vera tilbúin að styrkja fjölbrautaskólann. Þar getur nemendur fjölgað í þessum aðstæðum og eins Keilir. En Sunna, hvernig er hljóðið í íbúum og fólkinu sem vinnur á svæðinu? Við tókum nokkra heimamenn tali í dag og það, ég meina, hljóðið var ekki gott. Við hittum meðal annars á einn fyrirrandi starfsmann hjá AOR og annan fyrirrandi starfsmann hjá Airport Associates sem að sagði líka upp fjölda manns í kjölfar gjaldþrots AOR. Og síðan hittum við líka á móttökustjóra á hóteli sem að hafði ekki undan við að taka á móti af bókunum og breytingum á bókunum bæði í vor og alveg fram á sumar. Mér finnst það bara ekki nógu gott. Ég var að vinna hjá AOR og mér finnst bara hrikalegt að sjá eftir þessu fyrirtæki. Þetta er alveg hræðilega umlegt sko. Þetta hefur sem ekki áhrif á mig. Hvernig líst þér á þetta? Bara illa. Bara er öllum held ég. Hvernig er svona andinn meðal starfsfólksins? Bara rosalega mikið sorg. Þetta er náttúrulega bara fjölskylda. Þannig að þetta er bara rosalega erfitt. I used to work for Airport Associates, but I quit more than a year ago. And I knew people who worked there. A lot of them were fired in December, I think. When the first problems were, and now all the rest of them. So I don't know what happened. They say that they will probably have to come back to Poland. They now see no possibility to stay here to find job. Hafið þið fundið fyrir mörgum afbókunum? Já, töluvert sko, og líka ekki bara í dag, bara á næstunni, apríl, maí, og bara, já. Cancel, færa bókanir og einhver svona vesen út af á er. Þetta er nú ekki alveg ókunnugt hjá okkur sko. Það er nú 2006 þá fór herinn hérna, þá voru 900 farnir. Við klórum okkur fram úr þessu.
En eins og fram hefur komið þá ætla verkalýðsfélög eins og Vaffer og fleiri verkalýðsfélög að hlaupa undir bakka með því starfsfólki sem að misti vinnuna hjá AR og mun ekki þarlegandi ekki fá neitt útborgað um mánaðamótinu. Þau ætla að borga þeim einhvers konar laun núna á mánudaginn. En það eru ekki allir sem að eru í þessum tveimur verkalýðsfélögum, allir þeir starfsmenn sem að mistu vinnuna á fimmtudaginn. Til að mynda átti flugfreyjufélag Íslands mjög erfiðan og tilfinningaríkan fund í gær þar sem að félagsmönnum var meðal annars bent á að leita jafnvel til mæðrastisnefndar til þess að hafa ísuga á mánaðamótin. Síðan líka uppi stórt flækjustig varandi það fólk sem að var í námi samhliða vinnu. Það fólk á ekki rétt á atvinnuleysisbótum vegna þess að það var í námi og hafði ekki rétt á námslánum vegna þess að það var í vinnu. Síðan eru uppi aðrar vangaveltur varðandi það fólk sem er í fæðingarorlofi. Það líka vandamál hjá Vinnumálastofnun sem að mun fara yfir það strax á mánudag. En hjá mér eru tveir þingmenn kjördæmisins. Það er Oddný Harðardóttir Samfylkingu og Silja Dögg Gunnarsdóttir Framsóknarflokki. Oddný, þessi fundur í dag, það virtist vera svolítið svona mikil samhljómur en það ekki hægt að horfa fram á því að þetta gífurlegt högg fyrir samfélagið. Finnst þér stjórnvöld vera að bregðast rétt við? Ég bara veit ekki hvað stjórnvöld að hugsa. Við fengum fréttir af því að það kæmi 80 miljónir til vinnumálastofnunar. Síðan gerir ég bara ráð fyrir því að fólk sé að búa til einhverja ferla til skamst tíma til að taka utanum fjölskyldurnar því að það þarna fjárhagslegu vandi sem að margar fjölskyldur verða fyrir. En það líka félagslegu vandi og við þurfum að huga að hag barnanna í þessu samhengi öllu saman. Við höfum auðvitað bjassinn, við vonum að dívan verði taki ekki langan tíma og við verðum fljóta að koma okkur upp úr henni. En það þarf að grípa fólkið sem er á núna í vanda, meta stöðu þeirra, meta réttindi þeirra og bregða síðan við. Silja, það er erfitt að taka ekki undir þetta eða hvað? Ég bara fullkomlega sammála Oddný. Við þurfum núna bara, þetta eru tveir sólarhringar sem að liðnir eru. Menn eru bara að vinna vel og þjætt saman og ætla að halda því áfram að finna einmitt fyrstalega greina stöðunni eins og hún endur hér innganginum áðan. Finna út hvernig staðan nákvæmlega er, hvar fólk, þetta fólk býr sem er að missa vinnuna og hver staða þeirra er. Og ég bara algjörlega sammála með þessar félagslega áherslur. Félagsmálaráðherra, hann kom hingað strax í gær og fundaði með fólki og er að fara yfir ákveðin svona úrræði sem að væru möguleg og menntamálaráðherra mun koma og funda með skólastjórnendum á svæðinu núna þriðjudaginn kemur. Það er fyrirhugað fundur á mánudag með forsætisráðherra með sveitarstjórnar fólki. Þannig að mér sýnast allir vera að gera það sem þeir geta og taka stöðuna mjög alvarlega. En eins og Oddný sagði þá vonum við öll að þessi staða verði ekki langlíf og við finnum leiðir út úr henni sem fyrst. Þakka ykkur kærlega fyrir þetta Silja og Oddný. Og við ætlum að segja þetta gott hérðan frá smábátahöfninni í Reykjanesbæ í Bili. Já, takk fyrir þetta. En þá að öðrum málum, fundað hefur verið í allan dag í kjaradeilu samtaka atvinnulífsins við Vaffer, Eblingu og fjögur önnur stéttafélög. Ragnar Þór Ingólfsson, formaður Vaffer, segir við fréttastofu að hann búist við því að fundað verði fram eftir kvöldi og aftur á morgun. Erfitt sé að meta gang viðræðina á þessari stundum. Hann segir að ekkert hafi verið rætt hvort fyrirhuguðum verkföllum á mánudag verði aflýst. Frítekjumark námslána hækkar 43% frá með næsta skólaári. Fulltrúi stúdenta í stjórn Lánasjóðs íslenskra námsmanna fagnar hækkuninni en gagnrýnir leið að hún sé á kostnað annarra áherslu atriða námsmannahreyfingana. Frítekjumark námsmanna hækkar 43% og fer úr 930.000 krónum á ári í 1.330.000. Frítekjumarkið hafi staðið í stað frá 2014 á meðan laun hækkar 43%. Það stúdent vinnur með námi en þénar umfram frítekjumarkið skerðist framfærsla frá línum 45 krónur fyrir hverjar 100 sem hann vinnur sér inn. Hingað til hefur stúdent sem vinnur í 3 mánuði að sumri til ekki mátt hafa hærri laun en 310.000 krónur á mánuði án þess að lán skerðist. Með nýjum reglum geta mánuðalaunin yfir sumarið verið 443.000 krónur án þess að lánið skerðist. Þess má geta að 70% námsmanna fóru yfir frítekjumarkið árið 2017. Þetta hefur setið á hakanum vegna þess að menn hafa vilja skoða svona hlutina svona og nálgast á heildrænan hátt og ég sé núna fram á það hvernig staða lín er. Hún hefur breyst mjög mikið á síðustu árum og við höfum rými til þess að gera þetta og þess vegna erum við að gera þetta.
við fögnum hækkun frítekjumarks en það teljum við löngu tíma bara leiðréttingu að ræða en við setjum hins vegar athugasemdir við það að sú hækkun hafi verið gerð á kostnað annara áherslu atriða stúdenta eins og við setjum þá helst athugasemd við grunnframfærsluna en hún verður ekki hækkuð hvorki í samræmi við verðlagsbreytingar né umfram verðlagsbreytingar. Menntamálaráðherra segir að hækkun frítekjumarksins sé hluti af miklum breytingum á lánasjóðskerfinu. Ekki sé búið að ákveða hvort gerða verið breytingar á grunnframfærslunni. Lilja hyggst leggja fram nýtt línfrumvarp í haust. Já, það verður tvenns konar. Við erum annars vegar með lánakerfi og hins vegar með beina styrki og við sjáum það fyrir okkur að við getum lækkað höfust og lána alltaf 30% en því að endur skipuleggja kerfið með þessum hætti. Umræðanum þriðja orkupakka Evrópusambandsins minnir á ICESave-málið sem var til þess að fólk myndaði andspyrnu hreyfingu gegn stjórnvöldum. Þetta sagði formaður Miðflokksins í ræðisunni á flokksráðsfundi í dag. Klausturmálið var ekki til umfjöllunar í ræðinni. 100 manna flokksráðsfundur Miðflokksins hófst hér í Garðaholti klukkan 1 með ræðu formans. Hún fjallaði stærstum hluta þriðja orkupakka Evrópusambandsins en klausturmálið bar ekki á góma. Það var þétt setin bekkurinn í Garðaholti. Það er svolítið sérstakt að vera komin í þennan slag því að það er svo margt í þessu sem að minnir mig á fyrri átök og aðdraganda þeirra. Átökin ICESave og átökin slitabúin hafnamálin ekki hvað síst. Það upplifir það að það sé fullt af fólki út í bæ sem að taki upp á því að sjálfu sér vegna að það hafi áhyggjur af málinu að kynna sér það, menn koma sér í sambandi við erlenda sérfræðinga, mynda hópa, mynda andspyrnuhreyfingu í rauninni gegn því sem að stjórnvöld er að gera. Yfirráð yfir orkumálum á Íslandi munu, ef að verður, færast til fjarlægrar erlendrar stofnunar og embættismanna þar. Þessi túlkun þín á þessu er algjörlega andstöðu við það sem að ríkisstjórnin virðist telja. Hvernig stendur á því? Já, annarkvort veit ríkisstjórnin ekki út af hvað það gengur eða hún viljandi að blekkja fólk. Fréttablaði birt í dag grein Sigmundar Davís þar sem að segir það ekki að verið tilviljun að Bára Halldórsdóttir var stödd á Klausturbar þar sem hún tók upp samræður þingmannanna sex. Á hverju byggir það? Það byggist bara á myndefni af staðnum. En nú mun þetta vera rannsakað áfram og við höfum farið fram á enn frekari gögn og vonumst til þess að það komi ljós hverjir stóðu að undirbúningi og skipulagningu málsins. Þú ert alveg sannfærður að það hafi einhver undirbúið þetta með henni? Já, það er eitt af því sem að það er ekki hægt annað en álykta af því að manneskjan mæti þarna undirbúna staðinn og hefji þegar aðgerðir. Nú hefur traust á Alþingi minnkað talsvert á þessu ári sem er liðið. Það var 30% í fyrra, 18% núna. Flestir tala nú klausturmáli sem ástæðanu fyrir því. Finnst þér það ekki miður? Auðvitað er miður að sé lítið traust á Alþingi, en það er hins vegar ennþá minna traust á borgarstjórninu og fjall ennþá meira, þó að borgarfulltrúar hafa ekki komið þar við sögu nema mjög litlu leyti. Utanríkisráðherra segir enga ógn stafa af flugi tveggja rússneskra sprengjuflugvéla í loftrýmissvæði Atlantshafsbandalagsins hér við land. Það geti þó truflað farþegaflug en loftrýmisgæslan hafi sannað mikilvægi sitt. Sama dag og rússar fögnuðu því að 5 ár varu liðin frá innlimun Krímskaga 18. mars síðastliðin, flugu tvær rússneskar sprengjuflugvélar inn á loftrýmis eftirlitssvæði NATO við Ísland án þess að láta vita af sér. Sagan endurtók sig svo í fyrradag. Innlimun Krímskaga markaði upphaf aukinna hernaðar umsvifa Rússa á norðurslóðum. Ríki Atlantshafsbandalagsins hafa brugðist við því með því að styrkja varnarviðbúnað í Evrópu, meðal annars með heræfingum hér á landi. Óvenjulegt er að rússneskum herflugvélum sé flogið inn á loftrýmis eftirlitssvæði við Ísland með svo stuttu millibili. Það gerðist einu sinni fyrra og aldrei í hitti fyrra, samkvæmt upplýsingum úr utanríkisráðuneytinu. Rússnesku vélarnar flugu ekki inn í íslenska lofthelgi. En létu ekki vita af sér þegar flugu inn í loftrýmis eftirlit svæðið. Í bæði skiptin sem þetta gerðist í þessu mánuði var tveimur orrustu þotum ítalska flughersins sem eru hér við land við loftrýmisgæslu flogið til móts við rússnesku vélarnar. Ja, þetta er til marks um aukin umsvif rússa á þessu svæði og það sem gerist er þarna að rússnesku vélarnar koma á þessa í rauninni láta vita og svara ekki kalli í talstöður og annars slíkt. Þannig að hlutverk ítalsku vélana var þá að auðkenna þær og fylgja þeim af svæðinu. Þetta getur trufla borgarlegt flug því það er oft á tíðum í svipari hæð og,
og viðkomandi flug rússnesku vélana. En vegna þess að við erum með þetta fyrirkomulag, bæði loftrýmis eftirlitið og loftrýmis gæsluna, að þá skapast ekki nein hætta. Voru þeir eitthvað nálægt íslenska lofthelgi? Ég get nú ekki sagt nákvæmlega hvar þeir voru. Ekki fæst uppgefið nákvæmlega hvert loftrýmis eftirlitssvæði NATO er, en ljóst er að það er stórt. Í eitt ár hafa palestínumenn á Gaza komið saman og mótmælt við landamæri Ísraels. Nærri 200 palestínumenn hafa fallið í mótmælunum, þar af þrír í dag. Palestínumenn kalla mótmælin heimgönguna miklu. Krafa þeirra er svo að palestínskt flóttafólk sem var hrakið frá heimilum sínum í landtöku Ísraels fá að snúa heim á ný. Dagurinn í dag markar eitt ár síðan fyrstu mótmælin hófust og söfnuðust palestínumenn í þúsundatali saman við landamærin að því tilefni. Stjórnvöld í Ísrael segja mótmælin á forræði Hamas-samtakana sem eru við stjórn á Gaza, en palestínumenn neita því og segjast mótmæla á eigin forsendum. Raunar hafa mótmæli gegn Hamas einnig átt sér stað á Gaza nýverið. Samkvæmt Sameinuðu þjóðunum hafa ísraelskir hermenn fellt 194, þar af 40 börn, þrjá heilbrigðisstarfsmenn og tvo blaðamenn frá því að mótmælin hófust. 29,000 hafa verið særð og yfir 120 hafa misst útlim. Með því að brenna bíldekkin reyna mótmælendur og grjótkastarar að fela sig fyrir skyttum Ísraelshers handan þessarar girðingar, en án mikils árangurs. Tvö skot lentu nokkrum sentimetrum frá mér þegar ég var að vinna þessa frétt. Mannskæðasti dagurinn til þessa var 14. maí í fyrra. Þá féllu yfir 50 palestínumenn og yfir 2000 voru særðir. Viðbrögð ísraelska hermanna voru fordæmd víða og var kallað eftir rannsókn á framferði þeirra, meðal annars innan Sameinuðu þjóðanna. Niðurstöður rannsóknar voru að sumir mótmælendur hafi beitt ofbeldi síðastliðið ár, en yfirgnæfandi meirihluti þeirra sé óvopnaður og friðsamur. Því sé ekki réttlætanlegt að bregðast við með skothríð og aðgerðir Ísraelshers gætu jafnvel talist til stríðsglæpa. Hljómsveitin Rolling Stones hefur ákveðið að fresta tónleikaferðalagi sínu Bandaríkin og Kanada vegna veikinda söngvarans Mick Jagger. Rolling Stones ein vinsalasta rockhljómsveit allra tíma. Hún hóf störf árið 1962 og hlaut heimsfrægð 3 árum síðar þegar þetta lag kom út. Rolling Stones hefur verið á tónleikaferðalagi frá því september 2017. 17 tónleikaferðalag Bandaríkin og Kanada átti að hefjast 20. apríl. Í dag sendi hljómsveitin hins vegar frá sér yfirlýsingu. Það sem segir að Mick Jagger, söngvari sveitarinnar, hafi verið ráðlagt að læknum að fara ekki í tónleikaferðalaga sinni. Ekki hefur komið fram hvað hrjáir Jagger, en þó er tekið fram að læknar hans hafi sagt að hann eigi eftir að ná fullum bata. Tónleikahaldarar byrja aðdáendur að halda á miðunum sínum því þeir muni geta notað á tónleika hljómsveitarinnar síðar. Jagger birti svo sjálfur færslu á Twitter í dag þar sem hann segir að honum þyki ákaflega leitt að valda aðdáendum hljómsveitarinnar vonbrigðum. Jagger orðinn 75 ára og á 8 börn, 5 barnabörn og 1 langafabarn. Eigandi fyrirtækis á Reyðarfirði sem hyggst selja bæði ís og rafrettur ætlar að breyta fyrirhuguðu nafni og merki starfseminar. Það fór mjög fyrir brjóstið á foreldrum í bænum. Allt hafði verið með kyrrum kjörum á Reyðarfirði þangað til nýjasta tölublað dagskrárinnar kom inn lúguna. Auglýst var opnun á nýrri ísbúð, en í sama húsi eru seldar rafrettur. Þetta átti að heita Shake and Vape eða hristingur og smókur. Markasetningin er kannski óheppileg að skeita saman rafrettum og ís. Foreldrar og bæjabúar hafa haft áhyggjur af og erum athugasemdir hvernig þetta talar til okkar í samfélaginu. Ja, það hefur verið talsvert ósætti við þetta nafn og við höfum fengið fjölda ábendinga að það sé óviðeigandi og út frá þeirri ábendingum hef ég ákveðið að leyfa fólki að kjósa sér nýtt nafn á ísbúðinu á Reyðarfirði. Hvers konar auglýsingar á rafrettum eru bannaðar og samkvæmt lögum mega þær ekki vera sjáanlegar í verslun nema þegar komið er inn í sérverslun. En er þetta nógu vel aðskilið ísbúðin og veipbúðin? Já, veipbúðin, þjóknin hefur 20 fermetra rými inn í sjoppunni sem er
lokað og aðskilið með 18 ára aldurstakmarki inn í sem er farið einu öllu eftir. Gífulega mikið af fólki sem það hefur hætt að reykja þökk sér afréttunar og það er náttúrulega mikil þörf á þessu svæði að fólk getur leitað í slíka búð og fengir ráðgjöf að hætta að reykja. Staðreyndin er sú að ungt fólk er að byrja að nota rafrettur og ánýta nikótíni án þess að hafa nokkuð tíma reykt eða notað annars konar tóbak og við höfum áhyggjur af þeirri þróun. Hópur sem kalla sig Götuskrímslin og dansar á götum Tókíó í Japan er líklega ekki staðalímynd hiphop dansara. Meðalaldur þeirra 61 ár og þau æfa nýjustu dansana af kappi, bæði sér til skemmtunar og til þess að halda sér í formi. Yfir þriðjungur japönsku þjóðarinnar eldri en 65 ára og hefur þessi vaski hópur veitt öðrum Tókíóbúum sem komnir eru á besta aldur, innblástur til að byrja að æfa hiphopdans. Þá veðrinu. Veik skil nálgast landið með sunnan kalda eða strekking og dálitla snjókomu í kvöld og nótt en slyddu eða rigningu á morgun og hita að 7 stigum. Hins vegar helst þurrt að mestu norðaustan til á landinu, vestlægari vindur annarkvöld með jeljum vestan til og kólnandi veðri. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur segir nánar frá horfunum hér rétt á eftir en nú ætlar Edda Sif Pálsdóttir að segja okkur hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins. Næst síðasta umferðin fyrir úrslitakeppni var spiluð í úrvalsdeild kvenna í handbolta í dag. Valur fagnaði deildarmeistaratitlinum annað árið í röð. Í karlaflokki féll Grótta úr úrvalsdeildinni. Þetta er náttúrulega bara leiðilegt. Og svo bregðum við okkur á Skeiðvöllin. Næst síðasta mót vetrarins í meistaradeildinni í hestaíþróttum var haldið í dag. Og þá skulum við rifja upp helstu fréttir dagsins. Íbúum á Suðurnesjum líst illa á stöðuna eftir gjaldþrot WOW air og fjöldi hótelgesta hefur afbókað gistingum. Á fundi heimamanna í dag kom fram að óttast er að 600-700 manns til viðbótar fari á atvinnuleysisskrá. Frítekjumark námslána hækkar 43% frá og með næsta skólaári. Fulltrúi stúdenta í Lánasjóði íslenskra námsmanna segir nauðsynlegt að gera veigamiklar breytingar á kerfinu. Utanríkisráðherra segir að ótilkynnt flug rússneskra sprengjuvéla inn á eftirlitssvæði NATO við geti truflað almennt flug. Óvenjulegt sé að rússar fljúi herflugvélum í tvígangin á svæðið með stuttu millibili. Rolling Stones hefur frestað 17 tónleikum í Norður-Ameríku vegna veikinda söngvarans Mick Jagger. Hann segist alltaf að reyna að komast aftur á svið sem allra fyrst. Þessum fréttatíma lokið. Fréttir verða næst í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina. Verið sæl.